Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv juqv sieqv diuh loz-hnoi gouv nor an jienv naaiv, mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv muangx oc. Mv diuh naaiv mienh yapv gouv. Maaih dauh mienh jangc dorn duqv 30 lengh hnyangx wuov hoc aqv. Ninh nyei gu'nguaaz se yaac m'daaih hlo deix aqv. Maaih hnoi ninh dorh jienv ninh nyei dauh gu'nguaaz dorn naaic mingh wuov ndiev mungv mingh bun guaax yiem ndiev mungv naaic doqc sou nor. Ndiev mungv naaic se maaih fin-saeng, maaih la'buo kuaai horc yiem naaic njaaux sou. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh mingh taux ndiev se ninh mbuo maaih dauh muoz-doic mingh zoux sieqv eix, maaiz maaic yiem ndiev mungv. Yiem gau ndiev la'buo yaac lorz duqv zinh nyaanh camv nyei, maaiz duqv ndaauh-touv, maaiz duqv biauv la'haic, zoux duqv dorngx kuh yiem nyei. Yiem naaic maaiz maaic zoux duqv butv zoih haic oc. Mv baac la'buo nyei hnyouv se gengh se njapv gau aqv. Mienh yiem gemh hlang njiec nor, mv zeiz cien muoz-doic nor, nyungc ninh mbuo mv bun yiem lorqc. M'deix i dorn diex naaic se yaac m'daaih ziangx ziangx dongh la'buo wuov deix bungx dauh mienh muoz. M'dauh mienh jangc dorn naaic ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei dorn mingh taux naaic mingh bieqc m'biauv mienh naaic nziaauc, bieqc naaic mingh hopv wuom. Dauh biauv-ziouv naaic ninh zoux domh gorx, m'deix i dorn diex naaic se gauh lunx deix. Biauv-ziouv naaic gorngv se, Ov, meih youz meih yietc liuz daaih, daaih taux naaiv se jauv yie yiem naaiv nziaauc aqv nor. Dauh mienh jangc dorn gorngv, Aav, naaiv yie se bieqc gorx meih naaiv daaih hopv wuom gorngv waac mangc gaax meih nyei biauv, mangc gaax meih nyei dorngx hnangv lorqc. Yie dorh gu'nguaaz daaih mv maengx mungv ndau naaic doqc sou. A'hitv deix yie oix zuqc dorh gu'nguaaz mingh huaav doqc sou aqv. Yie cuotv ndau ga'nyiec mingh yie daaih cingv biauv yiem ndau hnangv lorqc. Yie mv zuqc yiem gorx meih naaiv ov nor. Yie naaiv se maaih meih mv benx nor. Ninh gorx gorngv se, Ov, mv benx haaix nyungc. Mbuo naaiv cien muoz cien doic hnangv. Meih taux naaiv meih cin-maanc mv dungx mingh haaix ndau oc. Meih daaih zuqc jauv yie yiem naaiv hnangv. Yiem naaiv se maaih nzaaih nyanc nzaaih, maaih zaamv nyanc zaamv. Meih mv dungx mingh haaix ndau mingh gorngv aengx mingh cingv biauv yiem naaic se mv benx oc. Zoux daaih meih hnangv yie zungv mv zeiz meih nyei muoz-doic nor. Gorngv hnangv naaic nyei dauh mienh jangc dorn naaic ninh se haiz ninh nyei gorx gorngv hnangv naaic. Ninh gorngv laaic se ninh gorx nyei hnyouv naaic gengh se longx nyei nor. Ninh daaih yiem naaic camv hnoi nyei, jauv jienv ninh nyei gu'nguaaz dorn nyei naaic camv hnoi nyei. Lungh hnoi ninh dorh ninh nyei dorn mingh huaav horqc dorngh wuov mingh doqc sou. Lungh muonz aengx i dorn diex nzuonx naaic daaih bueix. Ov, yiem gau duqv ndaamv-hlaax nyieqc jiex aqv. Jiex jaang wuov haiz m'biauv mienh naaic zouv lai-hnaangx daaih, maaih jiex orv maaih diuv camv nyei, nyanc se haiz kuv nyei. Gunv yiem gau yaac duqv ndaamv-hlaax nyieqc jiex naaic hinv naaic se haiz lungh donx buatc ninh mbuo zouv deix lai-maeng, maaih nzutc baav zouv deix ndau luangh duiv, maaih nzutc baav yaac zouv deix naaic ndau wuov nyei faan guaa duiv hnangv. Zouv deix torng daaih doh jienv hnaangx nyanc hnangv. Naaic hitv naaic se yaac lungh donx nyanc hnaangx yaac mv buatc naaiv dauh ninh nyei nyaam wuov nyei. Daaih buatc ninh nyei gorx ganh jauv ninh, jauv la'buo i dorn diex nyanc hnangv. Ninh daaih hnamv mv cuotv nyei, mv hiuv duqv. Lungh donx nyanc hnaangx haiz ninh nyei gu'nguaaz dorn naaic nyanc mv kuv hnaangx. Ndau wuov nyei ciangv ciangv wuov ndau mangc ndau dieh mv maaih orv. Ninh nyei gorx wuov dauh yaac gorngv, Ov, naaiv mbuo nyanc deix lai-maeng, nyanc deix naaiv mv buoqv hieh lai hieh miev naaiv ninh horpc cingx daaih yungz mienh naaiv. Nyanc mv buoqv hieh lai hieh maeng hieh Miev naaiv mbuo nyei m'zing cingx njang. Mv zuqc nyanc orv lorqc, orv naaic mbuo la'lauh nyanc donx baav hnangv nor hnangv naaic gorngv. Ninh nyei youz mv dauh aeqv gorngv, Ov, zeiz nyei gorx aac, mv zuqc feix lic ov, yie mbuo yiem wuov jiex gemh hlang aeqv daaih, douz donx hnangv douz donx nyanc laaih miev hnangv lorqc, fu douz donx maaih orv nyanc laeh nor. Zoux gau maaih hnoi naaic maaih donx, zuqc m'daaih aengx haaix nyungc yaac nyanc gau lorqc, nyanc camv haic, nyanc miev lai nzengc hnangv. Maaih donx naaic ninh dauh biauv-ziouv ziouc aengx ndaamv duqv yietc nzormc naaic faan guaa duiv nyei torng cuotv daaih naaic, zorpc daaih faan guaa duiv nor, zorpc jienv liemh torng liemh duiv, zorpc jienv wuonh daaih an jienv naaic, jauv norm nzauh suiv, baaih jienv dieh naaic heuc mv deix dorn-diex daaih nyanc hnaangx aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn daaih haiz mv maaih haaix nyungc lai camv, nyanc gau m'buoqv laaih miev laaih maeng naaic ninh gengh gaux haic aqv, nyanc gau njoux, nyanc mv kuv hnaangx. Mv baac daaih biauv-ziouv daaih gorngv, Njoh nyanc oc, naaiv gaam haic aeqv, torng aac. Zorqv daaih doqc jienv hnaangx nyanc nor, mbuo nyanc liuz njang hnoi mbuo nyei m'zing cingx njang. Njoh nyanc oc, njoh nyanc camv deix la'haaix heuc. Deix dorn-diex daaih mv duqv daaih nor deix zorqv daaih doqc jienv torng, huon nyanc huon hopv. Nyanc baac hnaangx aeqv, dauh gu'nguaaz dorn kuaai jienv sou yiem ndau doqc sou. Maaih buatc wuov dauh biauv-ziouv naaic bieqc wuov jiex saah mingh. Buatc la'buo i hmuangv ngongh ngongh m'jiex gorngv waac. M'dauh mienh jaax dorn naaic cingx daaih jiex ndau naaic ninh heng ciepv yangh naaic njongc mangc gaax gu'nyuoz, ganh deix i hmuangv zoux haaix naaiv nor. O, daaih buatc ninh mbuo i hmuangv aeqv, yiem gu'nyuoz saah naaic la'buo zouv duqv orv ndongc haaix nyei camv ndongc haaix nyei kuv. Daaih buatc mbuo deix i gox daaih zorqv orv daaih la'buo ganh bingx jienv naaic gu'nyuoz saah nyanc. Yietc binc nyanc aeqv, yietc binc gorngv waac. Ninh auv gauh se nqemh ninh nqox aeqv, daaih nduov ninh youz mbuo, liouh ninh youz mbuo daaih naaic yiem. Yiem zuqc mv haih mingh aeqv, la'buo gengh youx haic nor. La'buo mv maaih zinh nyaanh nor camv, uix mv duqv taux ba'ziex zanc. Ninh nqox yaac gorngv se wuov naaic mbuo nyei bungx dauh mienh muoz hnangv. Ninh mbuo njiec taux mbuo naaiv dorngx aeqv, mv bun ninh mbuo yiem yaac mv benx. Njang hnoi wuov jiex mbuo nyei laangz zaangc mienh muoz la'buo gorngv nqemh mbuo njaapv haic nor hnangv nor benx. M'daaih zuqc laengv liv aqv, m'daaih cingx ninh mbuo yiem jauv mbuo yiem naaiv aqv. Lungh donx se hiuv duqv zouv deix laaih torng daaih bun ninh mbuo nyanc, yie jauv jienv ninh mbuo nyanc daaih duqv nyei aqv. A'hitv deix orv aeqv, liouh njiec mbuo daaih bingx jienv nyanc nqa'haav naaiv daaih hnangv nor aqv nor. I gox daaih zorqv orv daaih yiem naaic nyanc yietc norm norm jai-zuih la'haaix ndongc haaix nyei kuv. Ninh auv gorngv, Aav, mv baac aeqv, se gorngv yiem yietc hnoi i hnoi nor suv yaac daaih uix duqv nyei lorqc. Yiem liuz hlaax baav nyieqc se haaix dauh uix duqv la'buo laeh nor. Ninh nqox gorngv se, Aav, daaih zuqc hnyouv ndaauv hnangv, mv haih fungc zoux aqv, mbuo zunc la'buo mingh zuqc yaac mv benx. O, gorngv baac aeqv, ninh yaac mv hiuv duqv dauh ninh nyei youz bingx jienv ndau, ciepv jienv ndau njongc mangc muangx ninh mbuo gorngv waac. Gorngv baac aeqv, ninh cuotv ndau gaengh ka'lauh naaic mingh. Daaih nduov nyei buatc ninh nyei youz souv jienv ndau gaengh ka'lauh ngorc jienv huaav gu'nguaaic lungh hnangv. Ninh cingx daaih naaic gaax ninh youz wuov naaic ngorc jienv huaav gu'nguaaic lungh mangc haaix nyungc nor. Ninh youz gorngv, Yuv, wuov huaav naaic maaih norm laangz aeqv, mienh zoux tiux uv la'haaix gengh se kuh mangc haic nyei aac nor. Ninh gorx gorngv se wuov naaic yiem naaiv ndongc naaiv nyei go, mienh yiem wuov huaav da'nyeic norm laangz naaic tiux uv, meih yaac mangc duqv buatc nyei fai se nor. Ninh gorngv buatc nyei lorqc, mangc duqv buatc zien haic nyei. Yie buatc ninh mbuo nyei lui-houx naaic zuqv haaix nyungc maeng fai siqv fai baeqc fai jieqv yie yaac mangc duqv hiuv nzengc oc, mangc duqv nzoih nzengc, mangc zien gau aqv nor. Ninh gorx gorngv, Mv zeiz mborqc, meih fungc haih mangc duqv nor zien, mangc duqv nor buatc, yie horpc mangc mv buatc ni nor. Ninh youz gorngv, Gengh buatc nyei gorx aac. Naaiv gorx-liangc se dongh ndau wuov gorx maaih bun yie nyanc gau naaic, faanh guaax duih nyei m'zing njang daaih. Gorx-liangc yie cingx daaih mangc duqv buatc hnangv nor. Ninh gorx cingx daaih, O, hnangv naaiv. O, nyungc naaic faanh guaax duih gengh zoux duqv ndie henv nyei nor. Ninh gorx aengx daaih mv hiuv duqv, ninh youz ciepv buatc ninh mbuo i hmuangv yiem gu'nyuoz bingx jienv nyanc orv naaic, ninh youz gorngv waac-beiv aqv. Ninh gorngv se buatc mienh nyei huaav nor laangz tiux uv naaic aqv. Ninh daaih gorngv eix leiz ninh buatc ninh gorx mbuo jauv ninh nyei nyaam mbuo bingx jienv nyanc orv naaic. Naaic ninh gorngv waac-beiv, ninh gorngv se huaav laangz mienh tiux uv, se gorngv ninh gorx jauv ninh nyaam. Mv baac ninh gorx jauv ninh nyaam liemh zeih daaih hnamv cuotv lorqc. Gorx-liangc se hoz daaih nyungc la'buo hnamv duqv cuotv nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv witv zuqc nyaanh ongx nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih dauh dorn ninh ganh ndoqc laanh mienh yiem hnangv. Ninh nyei mbuox heuc Lauv Uv nor. Yiem se yaac daaih jopc kouv ga'naanh nyei hnangv. Lungh hnoi naaic ninh daaih maaic gong nyanc, gan ndau laangz mienh gaatv miev gaeqv zaangh. Haaix nyungc gong ninh yaac daaih zoux nzoih oc. Tengx mienh zoux gong naaic ninh daaih longc jienv zinh nyaanh nyei. Zoux gau ninh yaac liouh duqv deix zinh nyaanh camv deix nyei. Ndau laangz naaic maaih dauh heuc Ong-Saan nor. M'dauh mienh naaic maaih lingh ndeic camv nyei, maaih ndau-touv camv nyei, zoux mv zuqc. Ninh maaih norm hun ninh gorngv se oix maaic nor. M'dauh dorn Lauv Uv naaic ninh liouh duqv deix nyaanh camv deix nyei. Ninh cingx daaih daaih gan dauh Ong-Saan naaic maaiz norm hun daaih zoux. Ninh maaiz duqv norm hun daaih zoux jienv, lungh hnoi ninh se mbietv njang hun nzengc mingh. Ninh dorh jienv ninh nyei porng mingh porng norm hun daaih zuangx ga'maeqc nor. Hnoi naaic gengh mingh porng ga'hun naaiv, nyorqv ziouc beiv duqv naaiv haaix ngaengc nyei. Ninh gorngv, Yaac naaiv la'bieiv fai se haaix naaiv ni nor. Nyorqv yaac haiz mv hnangv la'bieiv nyei, goix haiz kaetv kaetv wuov mbui. Ninh cingx daaih hei heng witv naaic ga'hlen ndo deix nyei daaih goix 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 mangc, o, buatc maaih yietc norm ongx yiem jienv naaic. Ninh cingx daaih hei heng witv cuotv daaih koi gu'nyuoz mangc aeqv, daaih duqv yietc ongx nyaanh. Naaic ongx nyaanh naaic m'daaih yietc kaaix nyaanh norm nzengc. Nyaanh daaih gengh se siang gau mbopv baeqc, njaaux njaaux wuov, nzueic gau loh. Ninh hnamv daaih witv naaiv nyungc gorx-liangc se dongh ninh maaiz ziouv mienh nyei nyaanh. Naaic la'buo nyei hun ni, naaic gorx-liangc la'buo dorh nyaanh meih biopv naaic hnangv. Aav, naaiv se dorh nzuonx meih jauv la'buo bun jienv la'buo aqv nor. Ninh hopv jienv ongx nyaanh dorh mingh taux huaav wuov dauh Ong-Saan nyei biauv wuov. Ong-Saan heuc ninh bieqc biauv aeqv, ninh cingx daaih bieqc mingh yiem naaic gorngv waac. Dauh Ong-Saan naaic gaax wuov, Meih daaih naaiv caux naaiv fai se? Ninh gorngv, Mv maaih haaix nyungc lorqc, gorx-liangc se ih hnoi yie mingh witv gau ndau hun, mingh porng gau hun naaic, buatc maaih ongx nyaanh nor, yie hnamv daaih gorx-liangc se gorx mbuo mbuo nyei hun gorx-liangc yietc gau naaic mbuo dorh nyaanh meih biopv naaic, yie dorh nzuonx daaih bun meih hnangv nor. M'dauh Ong-Saan naaic ninh gorngv se, O, mv zeiz lorqc. Yie mbuo fungc maaih nyaanh meih biopv naaic laeh. M'dauh dorn gorngv, Wuov naaic se mv zeiz meih nyei, nyungc mv bei duqv haaix dauh nyei aqv. Hnangv nor zoux nor. M'dauh Ong-Saan gorngv, Aav, naaic mv zeiz nyei. Yaac mv hiuv duqv haaix dauh nyei, naaic meih witv duqv nor se daaih meih nyei maah. Dauh Ong-Saan gorngv hnangv naaic. Dauh dorn Lauv Uv naaic ninh cingx daaih hnamv hnamv dangh nor ninh zuqc gueix duqv yietc buonc ongx nyaanh cuotv daaih bun jienv dauh Ong-Saan. O, hnangv naaic nyungc se yaac mv maaih haaix dauh nyei aqv. Zorqv daaih bun nqoi. Yie longc buonc meih longc buonc daaih duqv aqv nor. Dauh ong-san ninh yaac laengz jienv nyei, ninh zorqv deix nyaanh zipv jienv dorh mingh an longx biauv mingh. Nqa'haav hmuangx ninh nyei auv mingh zoux gong nzuonx taux biauv aeqv, i gox baaih jienv dieh naaic nyanc hnaangx aqv. Nyanc gau hnaangx naaic nqox naaic cingx daaih gorngv mbuox ninh auv, A'cingx wuov dauh dorn naaiv uv naaic, hopv duqv ongx nyaanh camv nyei dorh daaih ndau. Naaic gaax yie zeiz mbuo nyei fai mv zeiz nor. Yie gorngv mv zeiz mbuo nyei lorqc nor, aeqv, ninh yaac gueix duqv buatc daaih bun mbuo camv nyei lorqc, yie dorh mingh an jienv wuov biauv gen wuov nor. Naaiv auv gorngv wuov maaih naaic gengh se nor deix borqv. Ninh naaic gaax zeiz mbuo nyei fai se nor, meih daaih gunv gorngv zeiz mbuo nyei nor, m'daaih duqv nyei maah. Wuov naaic gengh se borqv haic, korv-fiqv cung nyei aqv wuov nor. Ninh nqox gorngv, Aav, yie mv jangx zuqc. Yie daaih haiz jangx zuqc gorngv se mv zeiz mbuo nyei mv longc nor hnangv. Naaiv auv gorngv, Nyei se mv duqv aqv. Nyei se hnangv naaic se meih njoux jiex mingh buangh ninh, meih gorngv mbuox ninh, naaic se yie biopv hnangv, yie biopv aqv, meih mv hiuv, yie daaih bingx jienv nyei nor. Heuc ninh bun mbuo daaih duqv nyei aqv nor. Ninh nqox hnamv hnamv, ninh nqox gorngv, Aeqv, nyei se hnangv naaic maah. Ninh nqox gorngv se njang hnoi m'daaih maanc mingh. Naaiv auv gorngv, Mv duqv, oix zuqc liemh hmuangx mingh hnangv. Liemh hmuangx hmuangx nzengc zuqc zuqc mingh jiex mingh zorqv daaih nzuonx daaih aqv. Njang hnoi a'dangh aeqv, gorngv wuov dauh mv bun aqc duqv haic nor. Maaih dauh dorn la'uv naaic ninh daaih dorh deix nyaanh bun jienv dauh dorn ong-saan naaiv. Ninh dauh dorn la'uv naaic ninh daaih dorh ninh deix nzuonx mingh yiem wuov biauv, dox cuotv wuov biauv coux daaih yiem naaic zorqv deix nyaanh norm daaih yiem naaic saauv. Zorqv deix daaih ndui jienv mv maengx bung gorngv deix naaiv liouh jienv zoux biauv. Zorqv duqv deix daaih ndui jienv mv maengx bung naaiv gorngv se deix naaic liouh jienv gorngv auv. Aengx zorqv deix daaih ndui jienv ndiev maengx bung naaiv gorngv se liouh jienv zoux sic eix. Liuz aeqv, mv maaih camv nyei lorqc, maaih buatc maaih zoqc nyei hnangv. Ninh hnamv hnamv ninh gorngv, Aav, naaiv gengh borqv jiex. Wuov dauh ong-saan ninh gorngv mv zeiz ninh nyei nor, naaic se mv zuqc bun ninh maah. Zungv aengx zorqv mingh bun ninh, yietc buatc ndongc naaic nyei camv. Gengh se korv-fiqv jiex loh. Mv dungx bun ninh nor, nyungc ih zanc naaiv horpc aengx gauh maaih gauh camv maah. Aav, naaiv bun liuz ninh hitv gengh zoqc cung nyei aqv nor. Hnyouv hnamv korv-fiqv aqv. Aav, naaiv oix zuqc mingh heuc ninh jauv daaih, jauv nzuonx daaih hnangv, mv zeiz nyungc gengh haiz aengx maaih zoqc haic mv gaux longc nor, hnyouv hnamv hnangv naaic. O, doix jienv nor ziangh hoc aeqv, haiz wuov dauh ong-saan heuc koi gaengh loh. Ninh koi gaengh cuotv daaih ninh gorngv, O, yie gorngv se aengx oix jiex dangh meih wuov nor, naaic meih ganh daaih aqv aac nor. Dauh ong-saan gorngv, Aeqv nor. Dauh dorn wuov heuc dauh ong-saan bieqc daaih zueiz jienv ndau ting naaic gorngv waac. Dauh ong-saan naaic gorngv se, O, meih youz aac, a'ndorm meih gorngv ongx nyaanh wuov gengh zeiz yie mbuo nyei nyei aqv waac. Naaic nyei mienh sieqv mienh dorh mingh biopv naaic hnangv. Yie m'daaih mv hiuv duqv ninh bingx jienv yie nyei. Ninh nzuonx daaih ninh cingx daaih gorngv mbuox yie naaic zeiz nyei, naaic zeiz yie mbuo nyei nyaanh nyei. Ninh dorh biopv naaic ninh bingx jienv hnangv. Ninh mbuox yie heuc yie jiex daaih mbuox meih youz meih aengx bun nzengc ongx nyaanh yie dorh nzuonx meih bun ninh nor aeqv nor. Dauh dorn la'uv naaic ninh gorngv, O, ninh hiuv duqv aeqv naaic deix i hmuangv mienh naaic mv zeiz la'buo nyei lorqc. Mv baac aeqv, la'buo hnamv nduov la'buo dorh mingh longc, la'buo ganh duqv longc aeqv nor. Mv duqv nyungc aeqv, oix zuqc jauv la'buo gorngv mv bun ninh mbuo hnangv nor. Ninh cingx daaih gorngv, Wuov gormx maaih naaic gorngv haaix nyungc waac hnangv nor? A'ndorm meih gorngv mv zeiz meih nyei, zuov hitv hmuangx meih yaac aengx gorngv meih nyei. Naaic yie hiuv duqv mv zeiz mbuo nyei nyei lorqc, meih hnamv jienv nduov hnangv. Hnamv jienv nduov mbuo ganh longc nor hnangv naaic. Yie horpc aengx hnyouv longx mv zeiz mbuo nyei, zuov yie zuov bun yietc buonc mbuo nyei aqv. Yietc dauh duqv deix m'daaih duqv nyei maah. Yietc dauh longc deix nor m'daaih duqv nyei maah. Wuov funx nor hnyouv hlo aengx hnamv daaih nduov mbuo ganh longc nzengc nor. Dauh ong-saan naaic ninh gorngv, Mv zeiz lorqc, gengh zien la'buo nyei hnangv. M'daaih dorn la'uv mv bun ninh mbuo nor nyei, oix zuqc mingh buangh laangz ziouv, heuc laangz ziouv tengx la'buo baengh leiz tengx ninh mbuo gaih jiex nor. M'dauh dorn naaiv uv ninh gorngv, Se mingh, se mingh maah nor. O, faaux mingh buangh dauh laangz ziouv, heuc laangz ziouv gan ninh mbuo baengh leiz aqv. M'dauh dorn naaiv uv ninh daaih gorngv se naaic, ninh maaiz norm hun daaih lorqc. Aeqv, maaiz norm hun daaih ninh witv gau norm hun, porng gau hun naaiv yaac cuotv ongx nyaanh daaih. Ninh zuqc buoz jienv mingh naaic nyei, naaic dauh dorn naaiv Saan, Ong-Saan naaic. Ong-Saan ninh daaih gorngv jienv mv zeiz ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv maaih nyaanh nor. Aeqv, naaiv hitv naaiv hmuangx aqv, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo nyei hnangv. Naaic ninh mbuo huon nduov nyanc hnangv lorqc, mv zeiz ninh mbuo nyei nor gorngv mbuox laangz ziouv. Maaih dauh Ong-Saan naaiv ninh yaac gorngv, O, dauh dorn naaiv uv naaic ninh huon gorngv hnangv. Ziouc jang ninh maaiz norm hun wuov ninh daaih nqemh jaaix haic, ninh jamv faaux jamv njiec, horpc mv maaih nyaanh bun gaux yie maah. Hnangv naaic ninh fu maaih nyaanh dorh biopv naaic laeh nor. Dauh laangz ziouv cingx daaih zorqv nyungc heuc mbuo i dauh cuotv dorqv zorqv mbuo nyei nyaanh daaih bun yie mangc. Zorqv daaih gapv zunv naaiv nzengc daaih bun yie mangc gaax nor. La'buo i dauh cingx daaih zorqv deix nyaanh naaic daaih gapv zunv naaic benx yietc ndui nyaanh, yietc ongx nyaanh an buangv mi'aqv. Dorh naaic daaih tapv jienv naaic bun dauh laangz ziouv mangc. Dauh laangz ziouv naaic zorqv deix nyaanh naaic daaih mangc, mangc, o, gengh nzueic jiex loh. Dauh laangz ziouv cingx daaih gorngv naaiv, Mv deix nyaanh naaiv yaac mv buatc maaih mbuo i dauh nyei mbuox. Naaiv mv zeiz haaix dauh nyei lorqc, naaiv mbuo i dauh nyei zungv mv zeiz. Daaih mv maaih yietc dauh nyei zeiz mbuo nyei nyaanh aqv. Hnangv naaic se yiem naaiv mingh mbuo mv dungx nzaeng aqv oc. Mv deix nyaanh naaiv yie siou jienv liouh jienv naaiv zoux bun hungh biauv nyei nyaanh hnangv, zoux hungh jaa nyei nyaanh hnangv oc. Dorh mingh zoux ndau wuov hungh jaa nyei leiz cingx daaih longc hnangv. Maaih haaix nyungc hungh jaa nyei sic dauh naaic dorh mingh bun ninh mbuo longc hnangv. Ih zanc naaiv mbuo mv dungx nzaeng aqv, mbuo mv maaih yietc dauh duqv naaiv. Mv zeiz mbuo nyei naaiv yietc norm mbuo zungv mv duqv aqv nor. O, gorngv baac dauh laangz ziouv daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh siou nzengc deix nyaanh daaih an jienv la'buo nyei dorngx, liouh jienv zoux naaic hungh nyei nyaanh nor. M'deix i dauh naaic la'buo daaih mv siau nyei loh, dorn naaiv Saan dorn la'uv naaic la'buo daaih ziangh zuqc horc horc haih hnangv. Baeqc baeqc mangc hnangv wuov hitv naaiv la'buo cingx daaih hnamv hnamv korv-fiqv maah. Duqv zoih daaih yaac mv haih longc nyei. Heuc hlo, hnamv oix duqv camv, aengx gauh duqv camv deix. Setv mueiz yietc deix zungv mv buatc, yietc norm zungv mv duqv aqv. Naaic m'daaih laaix mbuo ganh nyei heuc hlo cingx daaih mv benx hnangv nor. M'diuh gouv naaic se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv gorngv taux nda'maauh gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih dauh dorn se ninh ganh doh naanc mienh hnangv lorqc. Ninh ganh ndoqc laanh mienh yiem hnangv, mv maaih diex mv maaih maac. Ninh nyei diex maac naaic ndortv nziouv nyei. Mv dauh dorn naaiv ziangh duqv hlo hlang nyei, yietc norm henv naaic, qaqv leic gaux. Mienh gorngv se gorngv beiv ndau wuov baeng ngongh jorng zorqv baeng duqv zaqc hoc aqv. Maaih hnoi naaic ninh nanv jienv bouv mingh wuov jiex gemh naaic mingh, mingh ndau gemh sau lorz ndiangx daaih zoux ndiouh zoux biauv nor. Oix longc ndiangx hlo nyei zaqc nyei, cingx zoux duqv benx ndiouh nor. Mingh sau duqv yietc aanx aqv, yaac mv buatc duqv lorz mv duqv yietc diuh ndiangx horpc heuc nyei. Haiz wuov maengx mbaengx-hlen naaic maaih dauh mienh ngauv ngauv nyei heuc, Njoux yie oc, njoux yie oc nor. O, mv hiuv duqv dauh mienh naaic se zuqc dauh nda'maauh daaih zutc ngaatc naaiv, zutc nyanc orv. Dauh mienh naaic biaux gau go haic aqv, biaux gau kouv haic mv baac aeqv, nda'maauh zutc ninh daaih, ninh daaih mv lamh jauv biaux. Haaix ndau zuqc sueih biaux sueih mingh hnangv. Biaux gau taux naaic mbaengx-hlen naaiv mv maaih jauv mingh aqv. Nzengc jauv nyei aqv. Njiec wuov ndiev nor se daaih ndortv wuov ndiev mbaengx ndiev daic aqv. Naaic mbaengx kamx hlang haic nyei. Dauh nda'maauh daaih ngomz ngomz nyei yiem jienv naaic oix ngaatc oix ngaatc wuov dauh mienh aqv. Dauh mienh daaih mv lamh kaux daaih biaux njiec ndorpc mv ndiev yaac haih ndorpc daic. Mv biaux njiec nor yaac zuqc nda'maauh ngaatc nyanc daic nyanc orv aqv. Daaih nor deix ngauv ngauv heuc mienh njoux ninh hnangv nor. Dauh dorn ninh haiz ninh cingx daaih mingh mangc aeqv, taux ndau naaic buatc dauh nda'maauh yiem naaic oix ngaatc oix ngaatc dauh mienh aqv. Dauh dorn cingx zorqv ninh nyei bouv daaih nanv jienv, cau bouv daaih haqv ziex bouv dauh nda'maauh daic mingh. Dauh mienh se gorngv laengz zingh loh. Laengz zingh meih youx meih njoux duqv yie cuotv daaih. Yietc seix mienh mv haih la'kuqv youx meih nyei en zingh aqv nor. Dauh doh naaic dorn naaic ninh gorngv mv benx haaix nyungc lorqc nor. Dauh mienh naaiv ninh daaih gorngv se nyungc mv maaih haaix nyungc, mv maaih zinh nyaanh bun wuov dauh dorn. Mv baac heuc wuov dauh dorn jauv jienv ninh zoux i muoz, daaih zoux la'gaeng doic zoux i muoz. Wuov dauh dorn gauh lunx deix se zoux youz, maaih ninh nyei gauh gox ninh zoux gorx nor. Yiem naaic daaih ninh ganh gorngv se laengz jienv waac, jauv wuov dauh doh naaic dorn naaiv zoux i muoz. Maaih nyanc se daaih lomh nzoih nyanc, maaih naanc zingh daaih zuqc lomh nzoih ngaih. I muoz daaih se ndongc duqv juangc hnyouv ziangh aqv. Meih goux yie, yie goux meih. Laanh mv bun kuei laanh hoc maah. I muoz yiem naaic gueic jienv naaic baaix lungh baaix ndau nyei laengz waac nzengc oc. Yiem naaic daaih la'buo zoux muoz doic longx aqv nor. Liuz aeqv, se nzuonx maah, hnoi naaic nzuonx aqv. Nzuonx daaih biauv se dauh mienh naaic ninh haiz ninh nyei auv yiem biauv nyiemv. Nyiemv nyiemv nyei biauv nyiemv, ninh cingx daaih naaic gaax ninh auv maaih haaix nyungc fai se nor. Ninh auv gorngv se, o, gorngv mbuox ninh nqox naaic ndau laangz mienh hiuv duqv ndau nor gemh naaic maaih dauh hieh zing haih nyanc mienh nyei. Laangz ziouv aeqv, bun mienh mingh camv haic nyei, mborqv yaac mborqv mv hingh lorqc dauh hieh zing naaic. Zoux gau mv duqv ndau laangz ziouv cingx daaih jauv dauh hieh zing naaic gorngv waac. Hnangv naaic nyei se tov dauh hieh zing mv dungx nor deix zorqv la'buo nyei mienh nyanc aqv. Laengz jienv yietc haa nyiec aeqv, ninh mbuo ganh dorh dauh mienh mingh bun dauh hieh zing nyanc nor. O, nyei se hnangv nor deix zoux. Ninh hinh naaic laangz ziouv la'buo laengz jienv waac hnangv nor daaih zuqc bun mienh aqv. Yietc laangz daaih zuqc yietc ziouv cuotv dauh mienh mingh bun hieh zing nyanc. Ndau laangz ziouv la'buo daaih kuangx jienv sou nyei, bun dauh mienh jangc dorn mingh ndaangc nor. O, ninh auv se gengh haiz nzauh haic aqv. Mv oix bun ninh nyei nqox mingh. Bun ninh nqox mingh nor, dangh hieh zing nyanc liuz ninh yaac mv maaih nqox. Ninh nqox yaac aengx nzauh haic, ninh gorngv wuov ninh haiz ninh mv gaengh oix daic nor. I gox qam jienv jaax nyiemv yietc donx liuz aeqv, ninh nqox cingx daaih jangx cuotv daaih, uv, ninh daaih duqv dauh la'gaeng youz. Nor ziangh hoc naaiv se mingh nduov dauh la'gaeng youz daaih tengx ninh mingh yietc maengc maah. Hnoi naaic ninh mbuo i hmuangv naaic hiaangv jai daaih, zouv orv kuv nyei daaih baav jienv dieh, mingh nduov dauh doh naaic dorn daaih jauv la'buo nyanc hnaangx. Ninh heuc dauh doh naaic dorn naaic gunv maaih nyanc biouv hnaangx orv camv haic nyei nor. Yie bieqc nyanc yie bieqc gorngv, ninh gorngv se, Aav, youz aac, yie maaih diuc gong, yie haiz zoux mv duqv, yie hnamv oix heuc youz maaih tengx yie nor. Ninh youz gorngv, Mv benx haaix nyungc, mbuo i muoz naaiv daaih meih nyei se daaih hnangv nyei nor hnangv. Meih mv dungx nzauh heix. Maaih haaix nyungc meih gunv gorngv mbuox yie, yie daaih tengx meih zoux duqv nyei aqv nor. Ninh youz dauh naaic gengh se ziangh duqv longx, uv, buoz-jaan, zaux-jaan daaih luangx luangx wuov. La'kuotv orv mangc gorngv se gengh mbapv mbapv nyei, gengh hlo ziangh duqv longx gau aqv. Ninh gorx naaic yietc zeiz gorngv aeqv, yietc sic gorngv aeqv, ninh nyei auv yietc sic yiem wuov haav gu'nyuoz biauv naaic, wuov biauv gen naaic zoux hopv kormx kormx deix. Ninh gorx gorngv se mv maaih haaix nyungc lorqc. Naaiv ndau laangz naaiv maaih norm miuc nyei biauv. Laangz ziouv se bun yietc laangz mienh bun gong daaih, yietc huoqv oix zuqc mingh zuov muonz norm miuc biauv aqv nor. Mv baac ih muonz naaiv taux yie zuov, doix zuqc meih nyei nyaam naaic ninh butv haa daaih kouv haic. Gamh nziex yie mingh zuov nor, a'deix yaac mv maaih haaix dauh goux meih nyei nyaam. A'deix nzie baengc hieh daaih mv maaih haaix dauh njoux ninh nor. Ninh youz gorngv, Orv, naaic mv benx haaix nyungc. Naaic se meih gunv yiem biauv goux nyaam aqv. Gunv jiu bun yie mingh gan meih zuov daaih duqv nyei aqv nor. Ninh gorx gorngv se, Ov, nyungc longx haic, laengz zingh youz meih camv. Youz meih gunv maanc mingh zuov jaa ndau meih nzuonx aqv nor. Orv, ninh youz naaic daaih ziangh ziangx mienh henv nyei mienh maah. Mingh haaix ndau ninh yaac m'daaih oix nanv ziangx ninh nyei bouh dorh jienv mingh nyei. Muonz naaic ninh gorx daaih yiem biauv jauv ninh auv qam jienv jaax bueix ndongc haaix nyei njien-youh hnangv. Nduov ninh youz mingh zuov miuc-biauv nor naaic, nduov ninh youz mingh bun hieh zing nyanc aqv. Ninh youz se gan jienv jauv mingh lorz jienv mingh, mingh gau buatc norm miuc-biauv daaih. Ninh gorngv, Ov, naaic miuc-biauv se dongh naaiv. Daaih zueiz jienv ndau miuc-biauv naaic gaengh ndaangc naaic zuov miuc-biauv aqv. Zuov gau ndaamv muonz naaiv, uv, daaih haiz ngongh ngongh zoux zoux nyei mbui yiem huaav haaix ndau, gu'nguaaic lungh mv bei daaih yietc maengx mbaaix yietc maengx ndau, daaih mbui nzengc mi'aqv. Daaih haiz ndau zorqv oix dongz aqv, daaih haiz hangh nziaaux nor daaih zoux zoux nyei daaih. Daaih haiz ndau buov miev zorqv dongz nzengc. Mbiv naaic haaix naaiv ni nor. Dangh lauh camv aqv, daaih buatc dauh hieh zing taux naaic daaih. Ziangh sin meih gorngv se daaih hiuon gengh se nyei nyungc nyauc, nyaah ngau nyungc nor deix ndaauv aqv. Buoz-zaux daaih ngiuh nzengc hnangv. Mbu'ndoqc nqoi gengh se laaic gau loh, ngiuh gengh laaic gau loh. Daaih nqiqc jienv nyaah morngx jienv nza'baengx daaih ngaatc ninh aqv, daaih hungx jienv ninh mingh ngaatc aqv. M'dauh dorn naaiv daaih zorqv ninh nyei bouh daaih nanv jienv daaih guinh faaux guinh njiec jauv m'dauh hieh zing naaic mborqv jaax maiv gorngv aqv. Mborqv gau jaax, m'dauh hieh zing naaiv gengh se yaac nor henv uv. Hieh zing naaic ninh yiem lauh naaic ninh daaih haih benx hieh zing hieh guaih nyatv, haaix nyungc faatv ninh zuqc yaac m'daaih haih. Gengh se henv gau, daaih nyau faaux nyau njiec i dauh. Mborqv gau jaax yietc mbaiv ndau daaih ziangh zuov zuqc la'buo zoux mbopv nzengc uv. Buov mienh daaih mbopv nzengc ndau wuov nyei ndau haaix ndau zuqc zuqc nyau siqv nzengc mingh aqv. Zoux gau dauh dorn ninh longc ninh nyei bouh gengh se henv haic nyei. Mborqv gau se mborqv m'dauh hieh zing suei aqv. Mborqv m'dauh hieh zing daic mingh aqv. Zorqv m'dauh hieh zing nyei m'nqorngv naaic gaatv daaih, zaangh jienv mbuoqc buix jienv nzuonx maah. Nzuonx taux biauv aqv se yaac heuc m'dauh ninh nyei la'gaeng gorx naaic koi gaengh nor. Ninh la'gaeng gorx aeqv, yiem gu'nyuoz biauv hnamv. Viv naaic ninh youz mingh gau hieh zing nyanc aqv. Ih zanc naaiv ninh nyei wuonh mbaeqv nzuonx daaih lorz la'buo jauv siou aqv nor. I hmuangv daaih gueic jienv naaic gaengh ndaangc gu'nyuoz nyiemv tov, ga'nziex mv koi gaengh. Gaengh youz aac, tov meih aqv. Meih nyei wuonh mbaeqv se gunv bungx fim mingh wuov ndaangc aqv, mv dungx nzuonx daaih lorz yie mbuo jauv siou, mv dungx nzuonx daaih mborqv yie mbuo aqv. Yie mbuo hiuv duqv hieh zing nyanc meih aqv. Hitv nyei meih nyei wuonh mbaeqv nzuonx daaih lorz yie mbuo. Mv baac meih oix zuqc guangc nqoi bun yie mbuo aqv. Yie zoux meih nyei gorx hnangv, meih mv dungx bun wuonh mbaeqv nzuonx daaih lorz yie jauv siou. Yie mbuo gamh nziex haic nyei nor. Meih ganh mingh go deix aqv oc nor. Ninh youz cingx daaih hiuv duqv, ov, naaiv ninh gorx daaih hiuv ziangx maaih hieh zing nyei. Ninh gorx baac ih nduov ninh bun hieh zing nyanc hnangv nor. Ninh daaih qiex jiez loh, nzunc siangx ninh ndapc gaengh nqoi, bieqc daaih zorqv naaic hieh zing m'nqorngv zoi njiec wuov ndau ting mingh. Mbuo hnamv nduov yie mv bun hieh zingh nyanc nor. O, naaic se zoux ganh muoz doic se mv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv ndongc naaic nyei doqc cunh naaic. Ih nzunc siangx yie gorngv jiex, ninh yie zorqv mv zung bouv naaiv haqv njiec naaiv nyorqv njiec naaiv mbuo naaiv ting mingh. Daaih nyorqv naaic ting daaih nquaqv yietc norm ndo gau mv fungc aqv. Ninh youz gorngv se yie nyorqv njiec naaiv daaih gatv ndutv mbuo nyei muoz doic yiem naaiv mingh ov. Mbuo naaic hnyouv se guai, hnyouv mv benx. Mv maaih haaix dauh oix jauv mbuo zoux muoz doic aqv. Yiem naaiv jiex yie gatv ndutv muoz doic yiem naaiv mingh. Yie mv zeiz mbuo nyei youz, mbuo zuqc yaac mv zeiz nyei nyaam, mv zeiz nyei gorx aqv nor. Mbuo naaic hnyouv hnangv naaic doqc aqv, yiem naaiv mingh bun mbuo mv ninh haih maaih yietc dauh mienh muoz, mv haih maaih yietc dauh muoz doic, bun mbuo ganh i hmuangv ganh mbuo ziangh yiem, mangc gaax mbuo hnangv nor deix yiem duqv jiex ziangh hoc nor. Gorngv baac ninh guinh sin nanv jienv ninh nyei bouv mingh aqv loh. Maaih mv deix i hmuangv daaih gueic jienv naaic, nyiemv nyiemv lorh lorh nyei daaih hnangv naaiv deix zoux. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv nduov mienh njapv mienh nyei lai hnaangx nyanc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih dauh ong gox aqv. Ninh gan jienv naaic lomc mingh gaeqv zaangh dorh nzuonx daaih buov. Hnoi naaic mingh gaeqv duqv deix zaangh camv deix nyei ndaam jienv nzuonx. O, ninh gox aqv, mv maaih qaqv. Mingh wuov ndorm wuov yaac nyanc mv kuh hnaangx. Nzuonx gau se haiz hnyouv sie aqv, aav lamh deix huaang aqv. Nzuonx taux ndau laangh hlen naaic, buatc maaih norm biauv. Biauv mienh nyei hun naaic zuangx duqv deix ndiangx biouv camv nyei. M'dauh ong naaic ninh haiz hnyouv sie, ninh cingx daaih mingh taux naaic faatv nyei heuc, hnamv tov ih ziex norm biouv nyanc nor. Longc qaqv heuc heuc haaix ndau yaac mv haiz mienh dau nyei. Ninh cingx daaih ganh bieqc ndau hun meih gaeqv duqv nor i norm biouv daaih naaic yiem naaic nyanc. Norm ziangh hoc biauv-ziouv yaac nzuonx taux naaic daaih buatc, O, ong meih mingh haaix ndau daaih gaeqv nyei biouv nyanc nor? M'dauh ong gorngv, Aav, yie mingh gaeqv gau zaangh nzuonx hnyouv sie haic. Buatc meih nyei ndiangx ziangh biouv gitv nyei, heuc yaac mv haiz haaix dauh dau aeqv. Yie gaeqv i norm nyanc hnangv, haiz hnyouv sie haic nyei nor. M'dauh biauv-ziouv naaic ninh cingx daaih gorngv, Ong meih gaeqv nyei biouv nyanc nor naaic meih daaih zuqc bun nyaanh aqv. Yie zuangx daaih gengh se kouv haic naaic. Buatc maaih zungh biouv yiem naaic maaih norm biouv ziangh naaic. Mv baac yie gengh se ndiepv ziex norm hanc naaic nyei loh. Meih mv haih gorngv se baeqc baeqc nyanc duqv nyei oc nor. M'dauh ong cingx daaih gorngv, Wuov yie mienh jomc mienh hnangv, yie yaac mingh gaeqv zaangh hnangv, yie mv dapv nyaanh. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih hnangv nor zoux nor. M'dauh biauv-ziouv naaic ninh gorngv, O, ong meih ndaam jienv zaangh nzuonx ni, meih bun deix zaangh yie, tengx yie yietc biouv nyanc daaih duqv nyei maah nor. Dauh ong ninh gorngv, Aav, nyutc se zuqc yaac huaangx aqv. Yie nzuonx zuqc yaac nzuonx taux biauv. Nyutc se yie bun deix zaangh meih, meih bun deix biouv yie nyanc liuz aeqv, aengx bun norm dorngx yie bueix oc. Bun yie bueix njang ndorm lomh njang yie daaih maanc nzuonx nor. Dauh biauv-ziouv gorngv, Nyutc se bueix se bueix maah, mv baac yie gorngv mbuox zaqc meih, yie gorngv ndaangc mbuox meih mbouv, meih yiem naaiv se duqv dorngx bueix hnangv, yie mv maaih haaix nyungc bun meih nyanc oc nor. Gorngv liuz yaac dorh jienv m'dauh ong mingh taux naaic mingh. Ninh heuc m'dauh ong mingh bueix jienv maengx bung biauv-hlen naaic ndau la'buo nyei zaangh liuh hlen naaic. Zorqv dorngx daaih zorqv mba'nqaauv dipc jienv naaic zaangh liuh hlen bun m'dauh ong bueix. Lungh muonz naaic biauv-ziouv la'buo bueix, la'buo daaih zorqv gaengh guon jienv. M'dauh ong bueix gau ndaamv muonz hnyouv sie loh, ndongc haaix njormh mv duqv. Ga'sie daaih mbiornc mbiornc nyei mbui. Dauh ong haiz hnyouv sie ninh ngaih mv duqv, ninh cingx daaih mingh heuc biauv-ziouv, Kuaaiv gaengh oc, kuaaiv gaengh oc nor. Biauv-ziouv kuaaiv gaengh cuotv daaih gorngv wuov, Ong aac, ndaamv muonz naaiv meih mv njormh meih heuc yie zoux haaix nyungc? Dauh ong ninh gorngv, Aav, yie njormh mv duqv, yie gengh haiz hnyouv sie haic nyei. Dauh biauv-ziouv gorngv, Yie daaih gorngv mbuox ndaangc meih nyei ni. Meih daaih naaiv se yie bun dorngx meih bueix hnangv. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih oc. Yie daaih gorngv ndaangc nyei aqv. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih nyanc ni waac nor. Dauh ong gorngv, Aeqv, yie hiuv nyei, yie jangx nyei. Yie heuc meih koi gaengh daaih bun yie. Yie gaav meih nyei saah naaic daaih, gaav meih nyei caeng daaih zouv deix nyei zaangh nqaai daaih nyanc hnangv nor. M'daaih biauv-ziouv naaic se daaih gengh ziangx butv zoih nyei mienh. Mv baac ninh nyei gengh hnyouv njapv gau loh. Haaix nyungc naaic ninh yaac siev mv duqv bun yietc norm hueih nauv mienh. Njapv cungv nyei ninh haiz m'dauh ong gorngv se zouv naaic zaangh nqaai daaih nyanc duqv benx nyei nor. Ninh hnamv daaih win nyungc se mv gaengh haiz mienh gorngv jiex. Nyungc ninh mangc gaax m'dauh ong zouv zaangh nqaai nyanc duqv benx nor. Jiex liuz ninh daaih zuotc jienv zouv zaangh nqaai nyanc. Hnangv naaic horpc mv zuqc nyaanh mingh maaiz hueih nyanc. Longx jiex aqv nor. Ninh naaic gaax m'dauh ong wuov naaic zaangh nqaai zouv daaih benx nyanc nyei. M'dauh ong gorngv, Benx maah! Yie daaih yietc liuz nduoh doic saauc hnyouv sie, yie daaih zouv naaic zaangh nqaai daaih nyanc hnangv nor. Nduov m'daaih biauv-ziouv gengh sienx gau aqv. M'daaih biauv-ziouv gorngv, Nyutc duqv nyei. Hnangv naaic yie tengx ong meih buov douz nor. M'daaih biauv-ziouv naaic tengx dauh ong buov jienv douz, ndaamv wuom daaih taapv jienv. M'dauh ong naaic ninh auv duqv ziex ngaqv zaangh nqaai zoi jienv naaic gu'nyuoz caeng. Zouv zouv dangh wuom mbueiz aqv, ninh ndaamv wuom daaih seix. Dauh ong gorngv, Aav, naaiv zaamh deix nyei. Kuv nyei lorqc, mv baac haiz zaamh deix nyei. Duqv deix nzauv an jienv nyutc gengh se weih yietv aqv nor. M'daaih biauv-ziouv aengx zorqv nzauv daaih bun dauh ong hiamx hiamx jienv. Dauh ong aengx ndaamv wuom daaih seix seix, ninh gorngv, Aav, naaiv gengh se aengx duqv deix la'maeng an jienv nyutc gauh yaauc jiex maah nor. Nduov m'daaih biauv-ziouv aengx mingh gaeqv duqv deix la'maeng daaih an jienv naaic gu'nyuoz caeng. Dauh ong aengx ndaamv wuom daaih seix seix seix, ninh gorngv, Uv, gengh zien yaauc jiex kuv jiex maah, mv siangx aqv. Mv baac gorngv taux aengx duqv deix mbuonv daaih an jienv nor, nyutc gengh se weih yietv aqv loh. M'daaih biauv-ziouv naaic ninh gorngv se mv benx haaix nyungc. Mbuonx nqaai naaic wuov ndau yie daaih maaiz duqv ziangx nyei nor. Ninh daaih zorqv duqv zeiv ninh nyei mbuonx nqaai daaih bun dauh ong. Dauh ong auv auv naaic mbuonv nauv daaih an jienv gu'nyuoz caeng zouv. Zouv mbuonv mau daaih, m'dauh ong gorngv se ninh seix nyanc ndaangc gaax. Kuv naaic ninh daaih mbuox m'daaih biauv-ziouv nyanc nqa'haav nor. Dauh ong naaic ninh daaih zorqv deix la'maeng jauv deix mbuonv naaic, ndaamv nzengc mingh an jienv ninh nyei nzorpc. Boh jienv nyanc loh, nyanc nzengc maiv, ninh gorngv se gengh kuv gau aqv. M'daaih biauv-ziouv gorngv se gengh zien kuv haic nor, naaic dauh ong. Dauh ong gorngv gengh kuv haic aac. Mv baac yie nyanc nzengc ndau wuov nyei la'maeng jauv mbuonv nyei aqv. Yie liouh deix zaangh bun meih nyanc. Meih seix nyanc gaax kuv mv kuv nor. Gorngv baac m'dauh ong mingh lorz dorngx bueix nyei loh. Maaih dauh biauv-ziouv naaic ninh daaih mingh taux naaic caeng mingh, mangc mangc aeqv, orv, buatc maaih deix zaangh yiem jienv naaic hnangv. Ninh ceix zorqv deix zaangh ngaqv daaih ngaatc ngaatc mv bieqc. Hnangv nor deix benx nyanc laeh. Ndiangx hnangv nor nyanc duqv benx laeh, ngaatc zungv ngaatc mv bieqc aqv. Ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih, uv, ninh zuqc dauh ong nduov ninh aqv. Weic ninh njapv haic ni. Gorngv taux dauh ong heuc ninh ziangh zuov bun deix nzauv ninh nor nyei, m'daaih biauv-ziouv naaic mv dorh haaix zanc daaih sieqv duqv bun yietc norm nzauv m'dauh ong. Heuc m'daaih biauv-ziouv bun deix la'maeng nor, m'daaih biauv-ziouv yaac mv dorh haaix zanc daaih bun aqv. Heuc m'daaih biauv-ziouv bun deix mbuonv ninh nyanc nor, naaic m'daaih biauv-ziouv mv dorh haaix zanc daaih bun aqv. Ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih ninh gorngv se ninh zouv deix zaangh nqaai daaih nyanc nor. Orv, nduov biauv-ziouv sienx meih, cingx daaih mv njapv, cingx daaih bun deix nzauv, bun deix maeng, bun naaic mbuonv ninh zouv nyanc. Biauv-ziouv ga'laaic se zaangh ga'nyanc duqv benx nor. Mv baac m'dauh ong naaiv ninh gorngv se Gorngv hnangv naaic nduov biauv-ziouv daaih, ninh cingx daaih duqv nzauv jauv naaic mbuonv jauv laaih maeng nyanc hnangv. Norm ziangh hoc naaic wuov dauh biauv-ziouv cingx daaih souv jienv naaic domh hnamv hngongx nyei hnamv gau cingx daaih hnamv duqv cuotv daaih. O, naaic ninh zuqc m'dauh ong-nduov yietc donx ninh nyei loh nor. Mv baac m'daaih noic mv duqv maah, gorngv mv mbui waac maah naaic. Dauh ong ninh daaih gorngv ninh zouv zaangh daaih nyanc ni, zaangh daaih youc ziangh ziangx yiem jienv naaic caeng nyei. M'daaih mv haih noic duqv aqv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv se hungh diex lorz baeqc fingx nyei gu'nguaaz daaih zoux hungh dorn nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung. Maaih dauh hungh diex naaic se gunv jienv norm deic-bung youc orn-lorqc yiem nyei, mienh maanc njien-youh baengh orn. Mv dauh hungh diex naaiv se hnyouv ndaauv nyei oc. Hnyouv jangh haic, hnamv mienh maanc baeqc fingx haic. Ninh gunv njiec deic-bung naaiv ninh daaih kungx nzauh heix jienv mienh maanc baeqc fingx mv haih zoux nyanc, mv haih zoux hopv, fai se kungx nzauh heix jienv mienh maanc baeqc fingx jomc kouv haic nor. Weic hnangv naaic ninh gunv jienv deic-bung naaic ninh se daaih hnamv jiex mbuo nyei mienh maanc baeqc fingx hnangv. Haaix zanc zungv njaaux jienv mienh maanc baeqc fingx zoux nyanc zoux hopv. Weic hnangv naaic se camv buatc maaih njien-youh nyei camv, maaih nyanc maaih hopv nyei camv hnangv. Maaih deix baav mienh jomc nyei mv baac aeqv, zungv daaih laaix mbuo maaih baengc zingh la'haaix cingx daaih jomc daaih hnangv. Mv dauh hungh diex naaiv gunv jienv deic-bung se ziangh gau ninh duqv 60 lengh hnyangx aqv. Auv ninh se yaac maaih camv nyei lorqc mv baac aeqv, ninh ziangh ziangx daaih mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih yungz gu'nguaaz. Maaih hnoi ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei domh jien, ninh se ziangh daaih maengc mv benx, mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih maaih fu'jueiv, mv maaih hungh dorn lauh deix aeqv, ninh daic mingh nor se mv maaih haaix dauh zoux hungh diex nor. Mv nzunc siangx naaiv oix zuqc lorz dauh mienh maanc baeqc fingx nyei gu'nguaaz dorn daaih gan ninh zoux hungh dorn njang hnoi hoz daaih aeqv, zoux hungh diex gunv nor deic-bung nor. Ninh nyei domh jien cingx daaih gorngv wuov, mv zeiz meih nyei cien dorn hnangv nor deix haih lorz duqv baeqc fingx nyei gu'nguaaz daaih gan mbuo gunv duqv deic-bung nor. Ninh gorngv mv nzauh heix ninh maaih faanx faqc nyei nor. Ninh cingx daaih heuc naaic domh jien fiev sou daaih mingh naetv jienv ndau laangh hlen buoqv. Ndau heih hlen haaix ndau yaac m'daaih naetv gormx nzengc aqv. M'deix nzaangc naaic se gorngv mbuox heuc mienh maanc baeqc fingx nyei gu'nguaaz dorn, mv gorngv se jomc fai se butv zoih, mv gorngv se gox fai se lunx, da'faanh yiem naaic 18 hnyangx njiec daaih hnangv. Hungh diex bun yietc dauh naaic buo norm nyim dorh mingh zuangx, zuangx biangh zuangx duqv i hlaax nyieqc aeqv, cuotv duqv biangh daaih nzueic nyei nor nyungc. Haaix dauh nyei nzueic daaih yietv naaic, ninh daaih duqv dorh mingh zoux ninh nyei hungh dorn aqv nor. Norm deic-bung naaic ninh mbuo daaih yiem 18 hnyangx njiec hnangv nyei gu'nguaaz dorn naaic ninh mbuo daaih bun nzengc oc. Da'faanh haaix zuangx i biaa hnyangx zouv longx aqv, da'faanh haaix zuangx ndau wuov nyei biangh aqv, ninh mbuo daaih dorh bun nyim aqv. Yietc dauh gu'nguaaz dorn aeqv, bun buo norm nyim, naaic biangh nyei nyim dorh mingh zuangx ninh cuotv biangh nor. Daaih bun nzoih nzengc nyei loh, ziex cin ziex waanc dauh gu'nguaaz dorn, daaih bun naaic nyim nzoih nzengc nyei. Naaiv hitv naaic se norm deic-bung naaic maaih dauh gu'nguaaz dorn, ninh mbuo heuc zoux ndau wuov nyei gu'hanh dorn. Naaic ninh nyei diex maac yungz duqv ninh cuotv daaih, diex maac yaac daic nziouv nyei aqv. Zengc njiec ninh gaav ganh yiem nor biauv hnangv. Ninh yaac mv maaih baeqv, mv maaih youh diex, mv maaih ong-gux. Zengc njiec ninh ganh yiem naaic hnangv. Lungh hnoi lungh muonz naaic ninh daaih mingh gaeqv lai gaeqv miev. Gan mienh gaeqv dungz miev la'haaix yietc hlang nyanc. Mingh wuov ndiev suang miev-mbaatc mbiauz la'haaix daaih yietc hlang nyanc. M'dauh dorn duqv 11 12 hnyangx wuov hoc aqv lorqc, ninh zuqc aengx duqv hungh diex bun duqv buo norm nyim ninh. Njang hnoi mingh zuangx biangh aeqv, dorh jienv mingh bun hungh diex mangc gaax. Naaic yietc norm deic-bung nyei gu'nguaaz dorn naaic se m'daaih yietc dauh an yietc norm bunh zuangx. Zuangx biangh daaih njang hnoi se taux ziangh hoc aeqv, boh jienv mingh bun hungh diex mangc. Hungh diex ginv haaix dauh nyei nzueic da'yietv wuov dauh aeqv, duqv zoux hungh dorn aqv nor. M'dauh gu'nguaaz dorn, gorx-haanh dorn aeqv, ninh zorqv daaih buo norm nyim daaih. Ninh zorqv norm bunh daaih zorqv naaic nie daaih la'haaix an jienv, buonx la'haaix daaih an jienv. Zoux longx-longx nyei zorqv deix buo norm nyim naaic hei heng opv jienv zuangx jienv naaic. Ninh hnamv jienv se goux longx nyei njang hnoi cuotv biangh daaih nzueic haic nor. Zuangx jienv duqv i hei aqv, zungv mv buatc cuotv nquaah, mv buatc cuotv mbiouz nyaah. Yie ninh hnamv daaih naaic nzie an ndau ga'nyiec naaic yuoqv haic, mv haih cuotv haaix mbae nor. Ninh cingx daaih dorh mingh an jienv ndau liangx lienh kuotv ga'hlen naaic laangh laangh nyei. Ninh hnamv jienv mv siangx nyei an jienv naaic, goux longx nyei cix jienv deix wuom, guv liangc cuotv aqv nor. Zuov gau goux gau duqv i hlaax nyieqc aqv. Zuov yaac m'daaih mv buatc haih cuotv nquaah, mv haih cuotv miev, mv haih cuotv ndau wuov biangh nyei. Naaic hungh diex daaih bun ziangx nyei, i hlaax nyieqc hnangv oix zuqc dorh biangh mingh bun ninh mangc aqv ni. Norm ziangh hoc naaic ndau yietc norm deic-bung wuov buoqv gu'nguaaz, yietc kaaix gengh se baeng jienv douh mbiouh mbiouh nyei. Yietc dauh dorh norm bunh nor dorh jienv naaic, zuangx jienv biangh naaic. Nqoi biangh daaih ndongc haaix nyei nzueic boh jienv mingh bun hungh diex mangc. Hungh diex mangc nzoih nzengc nyei lorqc. Baav lienh naaiv maaih liuz ziex cin laanh gu'nguaaz dorn. Ninh mangc nzengc nyei, haaix dauh nyei zuqc nqoi biangh daaih nzueic haic nyei. Mv baac mv maaih yietc dauh horpc ninh nyei hnyouv. M'deix domh jien cingx daaih gorngv wuov, meih mangc gaax, naaic se maaih liuz ziex cin laanh gu'nguaaz dorn, meih zuqc ginv mv duqv yietc dauh fai se nor. M'dauh hungh diex naaic ninh gorngv se gengh daaih ginv mv duqv yietc dauh lorqc. Maaih wuov dauh gu'nguaaz dorn naaiv daaih zueiz jienv huaav biauv. Ninh gorngv se ninh nyei biangh naaic zuangx gau daaih mv haih cuotv, aeqv, ninh mv faanh mingh buangh hungh diex nor. Nor hoc naaic se, o, cuotv dauh fin-jaa ong daaih, siam fitv fitv nyei mbopv baeqc wuov. Yiem naaic naaic gaax dorn aac, meih fu mv dorh jienv meih nyei biangh mingh, mv boh jienv meih nyei bunh mingh huaav mingh buangh hungh diex nor. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh gorngv se, O, ong aac, yie zuangx gau nyim maiv m'daaih mv haih cuotv, m'daaih mv maaih biangh naaiv, yie mv faanh mingh lorqc, zungv mv cuotv biangh aqv. Yie mingh buangh hungh diex, zungv yaac m'daaih mv maaih haaix nyungc laengh nor. Dauh ong gorngv, Aav, dorn aah, meih zuangx gau mv cuotv mv baac aeqv, meih gunv mingh maah! Meih mingh taux meih buangh hungh diex, meih gorngv mbuox hungh diex, meih goux gau gengh kouv haic nyei, zuangx se zungv goux duqv longx haic nyei mv baac ninh yaac mv haih mbiouz nyaah, mv haih cuotv biangh, mv haih fungc zoux aqv. Naaic meih gunv gorngv nzengc mbuox hungh diex maah nor. Dauh gu'nguaaz dorn ninh muangx jienv dauh fin-jaa ong nyei waac, ninh gan jienv jauv naaic mingh taux hungh diex nyei dorngx wuov. Hungh baeng dangh jienv naaic gaengh hlen. Hungh baeng naaic gaax dauh gu'nguaaz dorn mingh haaix nor. Dauh gu'nguaaz dorn ninh gorngv se, O, yie mingh buangh hungh diex, bun biangh hungh diex mangc nor. M'deix hungh baeng gorngv wuov, Meih naaic bunh zungv mv cuotv biangh. Hungh diex hnangv nor mangc meih nyei, simv nqoi mingh mv dungx daaih naaic nor. Hungh diex yiem jiex gu'nyuoz biauv haiz naaic gaax deix hungh baeng, Maaih haaix nyungc fai se nor? Deix hungh baeng gorngv, Naaiv maaih dauh gu'nguaaz dorn, boh nor bunh heuv heuv njang nyei daaih hnangv. Zungv yaac mv maaih biangh, ninh zungv gorngv oix dorh daaih bun hungh diex mangc nor. Hungh diex gorngv, Mbuo njongh heuc bieqc ndau daaih buangh yie nor. Wuov dauh gu'nguaaz dorn se daaih bieqc daaih buangh hungh diex. Dauh gu'nguaaz dorn ninh gorngv mbuox hungh diex wuov, ninh zuangx gau biangh aeqv, m'daaih mv cuotv. Ninh goux ndongc haaix nyei longx mv baac aeqv, m'daaih mv haih cuotv biangh, mv haih cuotv ndau wuov nyei nyaah, mv haih fungc zoux aqv. Ninh daaih gorngv mbuox hungh diex hnangv naaic hnangv nor. Hungh diex gorngv, Ov, ninh lorz buatc daaih, mv dauh naaiv daaih zeix zoux ninh nyei hungh dorn wuov dauh aqv nor. Yietc bang mienh yiem naaic ngingh-ngungx ngangv nyei hnamv mv cuotv. Wuov caux naaiv gorngv hungh diex ginv biangh nzueic nyei cingx daaih longc. Zoux haaix nyungc mv dauh dorn nyei yaac mv cuotv biangh, zouv yaac aengx ginv mv dauh dorn nor. Dauh hungh diex cingx daaih faaux gu'nguaaic hlang nyei souv jienv ninh nyei dinc, zueiz jienv ninh nyei dinc naaic gorngv, Mbuo naaic ziangh bang ziex cin laanh mienh, dauh dauh hnangv dauh dauh nor nduov yie nyei aqv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, naaic yie dorh m'deix biangh nyei nyim bun mbuo naaic. M'deix nyim naaic yie wuonh zuoqc nzengc nyei aqv. Mbuo hnangv haaix nor deix mingh haaz duqv cuotv? Mbuo mingh lorz haaix ndau nyei nyim daaih haaz cuotv daaih dorh zuangx daaih, dorh daaih nduov yie hnangv. Naaic mbuo yietc bang mienh nduov yie nyei aqv. Ziex cin laanh mienh nduov yie nyei aqv. Kungx kungx dauh gu'nguaaz dorn naaiv zien zingx hnangv. Mv dauh gu'nguaaz dorn mv nduov yie hnangv. Naaic yie ginv dauh gu'nguaaz dorn aqv, mv nzuqc siangx aqv. Nor ninh cingx daaih dorh mv dauh gu'nguaaz dorn mingh zoux jienv ninh nyei hungh dorn ni. Yiem naaic daaih se daaih bun naaic fin-saeng ov, dorh mv dauh gu'nguaaz dorn naaiv hnoi-hnoi njaaux sou, sou nzaangc, sou leiz, sou horngh haaix nyungc aeqv, njaaux nzoih. Njaaux gau mv dauh gu'nguaaz dorn za'gengh guai gau aqv. Heuc yaac gaux, heuc yaac cong-mengh. Mv baac mv dauh gu'nguaaz dorn nyei heuc yaac zingx haic nyei. Heuc se daaih longx haic ov, zoux haaix nyungc aeqv, longc zingx nyei leiz, longc baengh nyei leiz hnangv. Mv huon zoux pien haaix dauh, mv huon zoux waaiv haaix dauh. Dauh hungh diex ninh hiuv duqv lorz duqv dauh hungh dorn horc ninh nyei heuc haic ov, ninh gengh se haiz longx heuc haic aqv. Zoux gau naaic mv lauh camv aeqv, ninh haiz ninh nyei qaqv leic mv nangc gaux daaih, jien kangv oix maaih baengc zingh haic. Ninh cingx daaih bun ninh mv dauh hungh dorn faaux daaih zoux jienv hungh diex, gunv jienv norm deic-bung. M'dauh hungh diex siang naaic se gengh haih hnamv mienh maanh baeqc fingx haic, weic ndaangc wuov ninh daaih doh naanc dorn hnangv. Ninh duqv doh cuotv daaih, ninh se hiuv duqv kouv, ninh hiuv duqv mienh jomc mienh doh naanc mienh kouv haic ni. Yiem naaic daaih ninh gengh se zoux haaix nyungc zungv oix tengx jienv mienh jomc mienh, oix tengx jienv doh naanc mienh hnangv. Gunv jienv norm deic-bung se baengh dingc haic ov, maaih njien-youh baengh orn jienv daaih hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv gorngv taux tongh linh gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh houh saeng dorn, ziangh duqv hlo hlang ov, qaqv leic gaux henv haic nyei. Lungh hnoi naaic ninh daaih gih jienv maaz mingh wuov jiex gemh, mingh buonv orv hnangv. Maaih hnoi ninh mingh taux jiex gemh naaic mingh, buatc maaih orv camv nyei. Mv baac ninh zorqv ninh nyei forng daaih buonv, buonv ndongc haaix buonv mv zuqc. Dauh dorn naaic ninh ziangh daaih se heuc ngaengc haic ov. Ninh mv haih hnamv mienh, yaac mv haih oix mienh nyei. M'hnoi naaic mingh gau ninh buangh zuqc dauh sieqv. Dauh sieqv naaic yiem ndau gaeqv biangh ndau zorqv sipv bang zoux haaix nziaauc, ndau saau lomc nziaauc ov, gaeqv biangh gaeqv biouv. Zoux gau dauh sieqv buatc mv dauh dorn taux naaic daaih, ninh gengh oix mv dauh dorn gau aqv. Ndongc haaix nyei gorngv waac mv dauh dorn mv dau ninh. Gorngv gau mv dauh dorn yaac daaih geh jienv maaz mingh hnangv. Mv dauh sieqv naaiv ninh cingx daaih heuc, Dorn aac, tov meih aqv, yie hnamv meih nyei aqv. Meih ziangh duqv longx haic, ziangh duqv nzueic haic nyei. Yie nyei hnyouv hnamv meih nyei loh, nyei mbatc nziu aqv, oix yuqc aqv naaiv, yie oix meih nyei aqv. Meih mv dungx mingh oc, meih zuov deix yie nor, Yie oix longc meih, yie oix hnamv meih hnangv nor. Dauh dorn naaic ninh daaih mv muangx. Ninh heuc m'dauh sieqv mv dungx hnamv ninh, ninh yaac mv hnamv m'dauh sieqv. Lungh ndiev mienh naaiv ninh hiuv ziangx nyei, ninh mv haih hnamv yietc dauh mienh lorqc. Mv maaih yietc dauh mienh ziqc duqv ninh hnamv lorqc. Oix hnamv se ninh hnamv ninh ganh hnangv nor. Gorngv baac ninh daaih gih jienv maaz mingh aqv. Sueih binc m'dauh sieqv gueic jienv naaic baaix baaix nyei nyiemv lorh lorh nyei. Nyiemv gau wuom-mueic oix nqaai aqv. Nzauh gau mba'nziu mun gau aqv loh. M'dauh dorn ninh daaih mv leiz lorqc, ninh daaih mv panh daaih zuqc ninh nyei. Gih jienv maaz jiex naaiv jiex wuov sau, buonv orv la'haic, mingh sau nziaauc la'haic. Zoux gau naaic dauh fin-jaa, ninh mbuo gorngv se naaic zingh youh nyei fin-jaa. Dauh fin-jaa ninh hitc cuotv daaih, ninh gorngv, Dorn aac, meih mv dungx mingh aqv. Wuov ndiev dongh meih buangh zuqc wuov dauh sieqv wuov ninh hnamv meih aqv. Meih ganh sic daaux nzuonx mingh jauv ninh gorngv waac. Ninh hnamv gau meih aqv, ninh nyei mba'nziu oix huv aqv, oix yuqc aqv. Meih mv haiz korv-lienh ninh fai se nor. Dauh dorn ninh gorngv naaic mv panh daaih taux ninh lorqc. Wuov dauh ganh hnamv ninh hnangv, ninh yaac mv hnamv wuov dauh. Lungh ndiev mienh naaiv ninh mv haih hnamv haaix dauh lorqc. Ninh kungx hnamv ninh ganh hnangv nor. M'dauh fin-jaa ndongc haaix gorngv ov, gorngv ninh heuc mv baac ninh yaac mv haih hnamv nzuonx daaih hoc. Ninh daaih mv hnamv wuov dauh sieqv, ninh daaih lanv liv wuov dauh sieqv. Zoux gau m'dauh fin-jaa zoux norm gingx aengv m'dauh sieqv cuotv daaih bun dauh dorn mangc. O, daaih buatc dauh sieqv daaih gueic jienv wuov nyiemv. Nyiemv gau yietc sin daaih ziangh zuqc wuov mau nzengc aqv. Mv maaih qaqv aqv, nzauh daaih kouv haic ni. Lai-hnaangx nyanc mv kuv, bueix yaac bueix mv njormh nyei aqv. Mv baac wuov dauh dorn ninh mangc mangc ninh gorngv, Aav, naaic mv panh daaih zuqc ninh, ninh mv leiz cuotv. Mv lanv liv hnangv nor. Gorngv gau wuov dauh fin-jaa zungv oix qiex jiez, ninh zungv mv muangx. Liuz aengx maaih da'nyeic dauh fin-jaa cuotv daaih. Wuov dauh fin-jaa naaic ninh gunv ndau wuov mbuo nyei jaa-dingh mbuo hmuangv doic njien-youh wuov hoc, wuov dauh fin-jaa wuov. Ninh ziouc daaih heuc wuov dauh dorn, Meih oix zuqc mingh zoux longx wuov dauh sieqv aqv, mingh longc jienv wuov dauh sieqv. Meih maaih jienv jaa-dingh, meih cingx maaih njien-youh baengh orn nor. M'dauh dorn naaic ndongc haaix nangh daic ninh yaac mv muangx. Gorngv longx gorngv ciouv ninh zungv yaac mv muangx. Gorngv gau mv deix i dauh fin-jaa noic mv duqv wuov dauh dorn. Mv deix i dauh fin-jaa gorngv se, Aav, meih naaic hnyouv ngaengc aqv. Yie mbuo gorngv mv duqv meih muangx. Hnangv naaic, meih zoux mienh ndongc naaic nyei kouv, mienh oix meih mv baac meih yaac lanv liv mienh hnangv, bun mienh ndongc naaic nyei nzauh ndongc nyei kouv, hnyouv mun ndongc naaic nyei kouv. Meih mv muangx yie mbuo gorngv nor, jiex liuz aeqv, yie mbuo zengx bun meih haaix norm ziangh hoc meih buangh zuqc dauh mienh, meih oix mienh mv baac mienh yaac mv oix yietc deix meih. M'daaih hnangv ih zanc meih guangc dauh sieqv nor, bun meih nzauh daaih aengx gauh kouv jiex naaic mingh ov nor. M'dauh dorn ninh gorngv, Mbuo mv haih zengx duqv zuqc yie lorqc. Yie m'daaih oix yie ganh, yie hnamv yie ganh hnangv. Seix zaangc mienh lungh ndiev naaiv yie mv haih hnamv haaix dauh. Mbuo oix zengx aeqv zengx, mv baac mv haih zengx duqv zuqc yie ov nor. Gorngv baac mv deix i dauh fin-jaa yaac huaax mingh aqv. Maaih m'dauh dorn ninh daaih gih jienv ninh nyei maaz mingh sau deic-bung nziaauc hnangv. Naaiv deix mingh ov, mingh ninh nyei hnyouv naaic se gengh hnangv ndau wuov hnyouv ngaengc, hnyouv daaih hnyouv dingc haic, daaih mv haih hnamv mienh. Mv maaih gorngv zingh youh hnyouv hoc, mv maaih gorngv haaix nyungc hnyouv haih kuangx mienh, hnamv mienh, oix mienh se hoc aqv. Maaih hnoi ninh sau jienv mingh gau taux naaic ndiev zorng ga'hlen naaic maaih diuh ndaaih. Diuh ndaaih naaic wuom geh nzang haic nyei. M'dauh dorn naaiv ninh haiz jaang nqaatv, ninh cingx daaih ndoqv njiec naaic ndaaih mingh puangv wuom hopv nor. Ndoqv njiec naaic ndaaih mingh, yuv buatc ninh nyei tongh linh aengv bieqc naaic gu'nyuoz ndaaih mingh aqv. Duqv dauh m'jangc dorn yiem jienv naaic nor deix nzueic aac, ziangh duqv nor deix longx aac. Ninh haiz hnamv dauh mienh yaac luv, ninh oix dauh mienh jiex luv nor. Ndongc haaix nyei heuc gorngv waac wuov dauh yaac mv dau ninh. Hnangv nor gorngv hnangv nor heuc wuov dauh yaac mv muangx yaac mv dau ninh. Zoux gau ninh ndoqv njiec naaic mingh hopv wuom, yaac buatc wuov dauh bungx nza'baeng daaih homv ninh. Wuov naaic ninh mingh hopv wuom naaic tongx-linh ni, jauv-mienh naaic ninh daaih buangh jaax nyei, ninh laaic se wuov dauh homv ninh nor. Ninh haiz wuov dauh ninh nyei nza'baeng naam haic nyei nor, ninh gorngv hnangv naaic. Ninh heuc wuov dauh hnamv ninh aqv, cuotv daaih longc ninh, mv dungx guangc ninh aqv nor. Ndongc haaix nyei heuc, ndongc haaix nyei heuc naaic tongx-linh hnangv, yaac mv haih dau ninh, mv haih jauv ninh gorngv waac. Heuc, heuc gau ninh se cingx daaih mangc cuotv daaih. Ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih, ninh gorngv, Ov, naaic se ninh ganh nyei tongx-linh hnangv. Yie naaic baac duqv fungc nor deix ninh yaac hnamv ninh ganh nyei tongx-linh hnangv, mv haih noic mv duqv, mv haih guangc mv duqv nqoi nyei nor. Daaih yie naaic gueic jienv naaic zuov, sieqv mv duqv mingh haaix ndau aqv, daaih gueic jienv naaic zuov nor tongx-linh hnangv. Zuov nor deix zuov, gorngv waac nor deix gorngv hnangv. Zoux gau hnoi jiex hnoi, yiem duqv naaic daaih ziex hnoi ndaauv aqv, yaac mv mingh haaix ndau. Mv haih mingh lorz haaix naaiv nyanc, mv haih mingh lorz haaix nyanc. Hiuv jienv gueic naaic zuov, hiuv sie se yaac hopv wuom. Jaang nqaatv yaac ndoqv njiec naaic meih hopv wuom hnangv. Sieqv mv duqv guangc ninh nyei tongx-linh mingh haaix ndau aqv. Yiem ga'naaic ninh hnamv daaih, naaiv nyungc mv haih ziangh mv jiex aqv. Mv haih noic mv duqv ninh nyei tongx-linh longc. Hnangv nor zuqc noic mv duqv longc, naaiv zuqc guangc maengc hnangv baac nor. Ninh cingx daaih gorngv nyei, ninh oix mangc dangh ninh nyei tongx-linh longx deix nyei, ninh cingx daaih daic nor, daaih gueic jienv naaic mangc mangc gau aqv. Deix fin-jaa cuotv daaih naaic mangc ninh, jauv jienv dauh sieqv zuqc cuotv ndau daaih mangc. Mangc dauh dorn naaic, yie naaic ninh daaih ziangh ziangx, ninh nyei maengc daaih hnangv nor lorqc naaic, ninh yaac mv haih hnamv mienh. Daaih ninh ganh hnamv ninh ganh nyei tongx-linh hnangv nor. Mangc dauh dorn yiem jienv naaic gueic jienv naaic zoux gau gorngv gau aqv. Dauh dorn ganh ziangh zuqc biux ndiev ndaaih, ndortv naaiv ndiev ndaaih wuom torngx ziangh zuqc daic nyei ni. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv hoqc zoux seix eix nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic se maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo orn jienv jaa duqv camv hnyangx aqv lorqc, yaac mv gaengh maaih gu'nguaaz. Naaic hnyangx-dong ninh mbuo daaih maaih nduqc nduqc nzong lingh gaux ninh mbuo zoux hnangv. Nzong lingh naaic zoux daaih se yaac mv daaih gaux ninh mbuo nyanc. Hnyangx-dong hnangv yaac mv maaih camv, yaac mv maaih zengc daaih gorngv gaux maaic wuov ndau nyei. M'hnyangx naaic ninh mbuo zoux lingh daaih zuangx jienv mbiauh. Mbiauh yaac longx nyei lorqc, mv baac aeqv, aav lamh deix taux ziangh hoc duqv siou aqv. Muonz naaic se gengh duih domh mbiungc. Zoux gau se guaatv domh loc domh nziaaux daaih, daaih guaatv ninh mbuo nyei lingh waaic nzengc aqv. Guaatv mbiauh mbaang nzengc, torngx mbiauh nzengc aqv. Ih hnyangx nyei hoic aqv, mv maaih mbiauh siou aqv. Mv maaih hnaangx nyanc aqv, hnangv haaix nor deix zoux nor, i hmuangv gorngv waac. Ninh auv dauh yaac se gengh nzauh nyei maah. Haiz heuc mun nyei, nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei gorngv hnangv. Ninh nqox ga'sie yaac se laiv liv aqv. Naaic mbuo daaih nduqc nzong lingh naaic hnangv. Laauc deix mbuo maaih gu'nguaaz, gu'nguaaz fun daaih zuqc yaac daaih bun nqoi la'buo zoux nyanc. Yaac se heuc ninh nyei auv yiem biauv, yiem biauv goux longx biauv, goux longx saeng-kuv. Ninh ganh mingh wuov ndiev hei naaic, mangc gaax haaix dauh haih zoux nyanc, haih zoux seix eix wuov deix wuov, ninh mingh gan naaiv deix bietv, gan naaiv deix hoqc seix eix zoux. Lauh deix ninh zoux duqv seix eix daaih maaiz maaic daaih nor, nyungc se duqv zinh nyaanh camv daaih wuov nzunc siangx aeqv, oix zoux haaix nyungc daaih maaih maaic daaih funx nor. Ninh auv gorngv nyungc se mingh aqv nor. Gorngv baac ninh auv gan ninh nyei nqox naaic mbenc ziangx lui-houx nzengc mingh oc. Mv muonz se bueix njormh nqa'haav ndorm naaiv, ninh auv yietc nziouv nyei jiez sin daaih zorqv jai hiaangv daaih zouv orv, zouv lai hnaangx daaih bun ninh nyei nqox nyanc yaac nziouv nyei nyanc. Nyanc baac lungh ndorm aeqv, biou jienv hnaangx, mbetc jienv lui-houx naaic, zorqv deix mbuoqc naaic bun ninh nyei nqox buix jienv mingh aqv. Ninh nqox heuc ninh nyei auv yiem biauv se mv dungx nzauh heix. Gunv orn fim goux longx biauv hnangv, ninh mingh naaiv haiz nzuonx nyei nor. Ninh auv heuc ninh nqox nyei se mingh se mingh longx oc. Cuotv heix cuotv horngc aeqv, haaix nyungc se oix zuqc faix fim, mangc sic camv sic nyei hnangv, haaix nyungc zoux duqv aeqv zoux, haaix nyungc zoux mv duqv aeqv mv dungx zoux nor. Ninh nqox ga'se ninh hiuv nyei nor, ninh yaac m'daaih cuotv jauv mingh aqv. M'hnoi ninh sau jienv mingh oc, mingh gau taux ndiev hei, buatc maaih huov mienh naaic, nyei ninh hnamv daaih yengh huov mienh naaic, mangc buatc ziangh daaih benx nyei, butv zoih nyei. Guv liangc se zeiz haih maaiz maaic nyei mienh hnangv nor. Ninh mingh heuc gaengh aeqv, maaih dauh ong cuotv naaic daaih jauv ninh gorngv waac. Ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh ong zeiz maaiz maaic nyei mienh nyei fai. Gorngv taux zeiz nor, ninh oix bietv daaih mingh zoux se ei mingh maaiz maaic nor. Dauh ong ninh gorngv ninh zeiz nyei, ninh maaiz maaic nyei. Mv baac ninh maaiz maaic mv hlo lorqc. Ninh mv maaih zinh buonv camv. Ninh maaiz maaic naaic faix nyei hnangv, aqc nyei hnangv nor. Dauh dorn gorngv mv gamh nziex da'faanh m'dauh ong laengz hnangv. Ninh gan jienv m'dauh ong mingh maaiz maaic nor. Dauh ong gorngv hnangv naaic se duqv nyei nor. Aeqv, muonz naaic dauh dorn jauv m'dauh ong bueix naaic aqv. Nqa'haav hnoi m'dauh ong cingx daaih gorngv mbuox m'dauh dorn, mienh wuov maaiz maaic nor, mienh maaih zinh buonv hlo. Mienh lorz duqv huox camv nyei daaih an jienv ndau biauv maaic, fai se yaac maaiz biauv yiem wuov ndau hei nitv hei nyei dorngx wuov, baaih jienv wuov maaic se mv zuqc mingh haaix ndau. Yie naaiv maaiz maaic faix nyei, zinh buonv faix nyei hnangv. Oix zuqc mingh zorqv huox daaih longc maaz tor jienv, dorh jienv mingh wuov jiex ndau wuov laangz naaiv, sau jienv gan ndau laangz naaic mingh maaic jienv mingh aqv. Aqc nyei lorqc mv baac aeqv, maengc longx nor zungv maaic duqv siepv nyei nor. Ndorm naaic ninh se heuc m'dauh dorn jauv jienv ninh mingh aqv. O, mingh zorqv duqv huox camv nyei daaih, jaa jienv maaz-dorz longc maaz tor jienv mingh aqv. Sau jienv gan naaic laangz mingh, camv-buonc naaic se bieqc naaic gemh hlang nyei laangz hnangv. Mingh taux ndau ndaamv-jauv aeqv, buangh zuqc maaih dauh mienh zuqc m'daaih mingh maaiz maaic, mingh zoux se ei. Dauh mienh naaic ninh dorh ndau wuov nyei limh mingh maaic. Mingh taux huaav laangz naaic, ninh daaih gorngv nduov ninh nyei limh naaic se longc 3 hnyangx zuqc yaac mv haih jiex mv haih nquaqv nor. Nduov deix mienh maaiz ninh nyei limh mingh, ninh yaac daaih lorz jauv biaux loh. Limh naaic se daaih haih jiex haih nquaqv nyei. Ninh gorngv nduov wuov deix hnangv. M'dauh mienh ninh maaic duqv ninh nyei limh, ninh daaih huaang huaang nyei, baeng zaqc jauv biaux jienv nzuonx aqv. Dauh mienh jangc dorn jauv m'dauh ong aeqv, taux naaic ciepv buatc. Dauh dorn naaic cingx daaih naaic gaax dauh ong, caux naaiv haaix gorngv haiz dauh mienh ninh maaic duqv limh, ninh gaanv biaux nzuonx aqv nor. Dauh ong gorngv naaiv, naaic ninh nyei hnyouv mv zingx, ninh nduov mienh maaiz ninh nyei huox liuz aeqv, mv hnangv ninh nyei waac gorngv nor, ninh cingx daaih biaux siepv aqv. Mv biaux siepv aqv, dangh mienh haih mborqv daic ninh nyei oc nor. Mbuo mingh maaiz maaic naaiv, mbuo oix zuqc gorngv zingx nyei, zoux zingx nyei. Mbuo nyei huox naaiv mbuo oix zuqc zorqv longx nyei daaih. Mbuo longc mienh nyei zinh nyaanh jaaix deix baav mv baac aeqv, mienh duqv huox longx naaic mienh yaac mv guaix mbuo. Mienh longc liuz mienh jangx jienv da'nyeic siangx naaiv, mienh buatc mbuo, mienh cingx daaih sienx mbuo. Mienh cingx daaih aengx oix longc mbuo nyei ga'naaiv camv faaux mingh hnangv nor. La'buo i dauh yaac hungx jienv nor laangz mingh loh. Saauc taux huaav laangh hlen naaiv, meih gorngv se yietc laangz mienh ciepv buatc la'buo i dauh taux naaic, laangz mienh naaic la'buo daaih mingh mbuox doic, Uv, maaiz maaic nyei mienh taux daaih, zoux se eix mienh taux daaih. Ndaangc wuov dauh wuov ninh mbuo maaic limh bun mbuo gorngv se mv haih jiex. Nduov mbuo mingh gatv dangh haaix limh yietc jiex nzengc aqv, nquaqv nzengc aqv. Mv deix naaiv yaac m'daaih maaiz maaic nyei mienh. Naaic daaih dongh wuov bang mienh hnangv lorqc nor. Daaih yietc laangz mienh yuoqc jienv doic nanv jienv ndiangx-gorngx cuotv naaic daaih oix mborqv ninh mbuo aqv. Yaac ninh mbuo oix zuqc jauv zinh jauv nyaanh ninh mbuo wuov deix laangz mienh hnangv nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv se, O, naaic mbuo maaiz ganh dauh nyei hnangv. Fungc nor deix aengx daaih heuc yie mbuo jauv nyaanh mbuo nor. Laangz mienh naaic ninh mbuo gorngv se naaic mbuo daaih dongh wuov yietc bang mienh hnangv. Mbuo daaih dongh wuov yietc bang mienh daaih maaiz maaic daaih nduov mienh hnangv. Mbuo daaih zuqc jauv yie mbuo hnangv nor. Dauh dorn gorngv, O, heuc m'dauh ong oix zuqc ganh biaux aqv. Biaux mingh mbuox ndau laangh ziouv, heuc laangh ziouv tengx ndau wuov baengh leiz hnangv nor. M'dauh ong gorngv se heuc m'dauh dorn mv dungx huaang. Mbuo mingh mbuox laangh ziouv aeqv, hitv dangh laangh ziouv daaih tengx baengh leiz haaix dauh dorngc yaac mv bei. Hitv deix waac camv daaih aeqv, mbuo gauh faatv waaic mengh dauh, gauh faatv maaic mv duqv huox hnangv. Heuc m'dauh dorn naaic mv dungx nzauh heix, ninh maaih maanc longc faan faqc nor. Ninh cingx daaih dapv duqv nor la'bieiv-nzioux nor. Ninh heuc m'deix mienh naaic zorqv la'mbuo nyei limh bun ninh mangc gaax. Gorngv taux naaic tengx deix mienh zoux duqv limh laaic daaih nor nyei, se guangc nqoi aqv nor. Deix mienh gorngv duqv nyei, meih zoux duqv yie mbuo nyei limh laaic nor, yie mbuo se guangc nqoi bun meih nor. Dauh ong lom duqv nor la'bieiv-nzioux daaih, zorqv m'deix mienh nyei limh daaih naaic yiem naaic nzioux oc. Nzioux dangh mv lauh camv nor, deix mienh nyei limh gengh se laaic nzengc aqv. Norm ziangh hoc aeqv, gaatv mienh daaih ndomh mau nyei, gaatv mienh daaih se gengh laaic gau aqv. Deix mienh naaic gaax dauh ong hnangv haaix nor deix zoux duqv la'mbuo nyei limh ndongc naaic laaic. Dauh ong gorngv mv maaih haaix nyungc lorqc, naaiv se yiem go haic oc. Yie nzaaux duqv nor la'bieiv dorh daaih nzioux, nzioux nzuqc nzioux limh hnangv naaiv yaac m'daaih laaic nyei nor. Deix mienh gorngv se, Ov, hnangv naaic gengh longx haic aqv. Tov dauh ong maaic nor la'bieiv nzioux naaic bun ninh mbuo nor. Dauh ong gorngv ninh mv maaic lorqc, ndongc nor ninh siou jienv ninh ganh longc hnangv nor. Deix mienh ndongc haaix nyei nauc. Yie mbuo naaiv yietc laangz mienh daaih ih kaaix uix ngongh, uix saeng-kuv, uix maaz camv haic nyei. Ndorm-ndorm muonz-muonz zuqc zuqc gaatv jienv miev yiem hnangv. Tov dauh ong maaic norm la'bieiv bun la'mbuo aqv. Njang hnoi mv dauh ong ganh lorz nqa'haav hnangv nor. Dauh ong gorngv ninh mv maaic lorqc, mv baac aeqv, m'buoqv mienh muoz haaix dauh oix longc nor se henx ziangx i buo hnoi ninh daaih maanc dorh daaih nor. M'buoqv laangz mienh naaic daaih haaix dauh zuqc oix longc, daaih henx ziangx yietc huov longc yietc norm. Aeqv, naaic hnoi naaic ninh mbuo mingh maaic duqv ga'naaiv camv nyei oc. Ninh mbuo laengz jienv nzuonx mingh, ninh mbuo aengx dorh tor la'bieiv-nzioux daaih maaic bun laangz mienh. Nzuonx taux ndaamv-jauv, dauh dorn cingx gorngv, Ov, ih hnoi mbuo maaic duqv ga'naaiv camv nyei nor. Dauh ong cingx daaih gorngv, Zoux seix eix naaiv mbuo da'faanh zoux duqv zingx, zoux duqv horpc mienh nyei hnyouv hnangv. Mienh ganh lorz mbuo nyei ga'naaiv maaiz hnangv lorqc. Mv zuqc mbuo haih zuqc mingh se gorngv nduov mienh maaiz mbuo nyei ga'naaiv nor. Hnoi naaic se ninh mbuo nzuonx taux biauv daaih, daaih baeng zaqc ov, mingh lorz deix la'bieiv-nzioux maaiz daaih aengx tor jienv dorh daaih bun maaic bun huaanv laangz mienh naaiv maah. Daaih mingh jaa duqv yietc dorh la'bieiv-nzioux dorh jienv daaih maaic. Daaih gau se yaac daaih ziangv ziangx dingc taux naaic buo hnoi naaic, m'deix dauh dorn jauv jienv dauh ong naaiv daaih aengx tor deix m'deix la'bieiv-nzioux daaih maaic bun laangz mienh. Laangz mienh naaic se yiem naaic daaih se hiuv duqv m'dauh ong naaiv hnyouv zingx. La'mbuo oix longc haaix nyungc aeqv, la'mbuo yaac m'daaih henx ziangx m'dauh ong. M'dauh ong taux ziangh hoc aeqv, hiuv duqv dorh maaic bun ninh mbuo. Haaix ndau yaac m'daaih dungx wuov lorqc, mv zeiz gorngv daan laangz mienh. M'dauh ong naaiv ninh ziangh duqv zingx haic nyei. Kaeqv maaiz ninh nyei huox naaic gengh camv haic ov. Yiem go yiem faatv haaix norm laangz mv baac aeqv, ninh mingh taux jiex wuov deix laangz wuov gorngv taux ninh nyei mbuox naaic haaix dauh zungv daaih hiuv aqv. Liuz aeqv, mienh longc yietc siangx ninh nyei huox liuz aeqv, haaix zanc zungv oix henx jienv ninh, haaix zanc zungv daaih oix longc ninh nyei hnangv, mv oix longc baeqc dauh nyei. Zuov zungv yaac daaih zuqc zuov, ninh mbuo zungv daaih oix zuov, zuov taux duqv mv dauh ong nyei laaix mbuo cingx longc hnangv nor. Dauh ong naaic ninh se longc zingx nyei leiz, mienh cingx daaih nor oix ninh. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc.